enɛ Kpone Kpojee. Ŋmɛnɛ Osɔnɔ night. Shi this year, amɛfee nɔ ko different. Amɛfee nɔ ko different. Osɔnɔ efa. Osɔnɔ efa. Osɔnɔ efa nɔ gbɛkɛ. Abaakpee lɛ. Abaakpee lɛ kɛba tɔ. Be nɔ lɛ ni sɛɛ efa. Enɛ Osɔnɔ efa. No ji procession lɛ nɔ naa. Aha. No hewɔ kɛ oba live, efɔ wa kɔkɔɛ ayɛ. Nɛkɛ nɔ sɛɛ efa ya baaya lɛ. Nakai nɔŋŋ ni no enɛ Osɔnɔ efa. Kɔkɔɛ Osɔnɔ enyɛ edamɔ shi. Osɔnɔ tsi diɛŋtsɛ. Aha. Nɔ ko yɛ live yɛ Kpone TV. Enɛ nɔ ko hee. Nɔ ko hee ni kpaako ona. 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 Kɛ amɛyakpe kɛjɛ barrier. Kɛ amɛbi ni kɛ bɔ ya ni kɛ amɛ ko. Amɛ ko na amɛ ani ntsɛ. No. Charlie, Charlie, Charlie. No, ite night o. Kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa. Osɔnɔ procession, Osɔnɔ procession. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa. Ena akɛ awo Osɔnɔ gbɛ. Ni abaajie lɛ kpo. No ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. No ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. No ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ okwɛ, obaana akɛ aye Osɔnɔ esamantua. No ji nɔ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɔ, obaana akɛ aye Osɔnɔ esamantua. Aye Osɔnɔ esamantua. No ji nɔ ni onaa. Kɛ okwɛ, eyɛ fɛo waa. Eyɛ fɛo waa. Beni amɛye, eyɛ fɛo waa. Beni amɛye, eyɛ fɛo waa. Beni amɛye, eyɛ fɛo waa. Eyɛ fɛo waa. Kɛ okwɛ, Osɔnɔ esama, watching from Abuakwa Kwasi, aha, wear the white. Park for there, I dey come right now. Okay. No, okay. Oh, kwala. Piero. Oh, amɛsɛɛ nɔ kɔkɔ bala kɛ. Nuumo afi nɛɛ ŋmɛɛ kwraa, lɛ diɛŋtsɛ, yɛ mli. No gbɛntaje fɛɛ naa. Kɛ eshɛ jɛmɛ Osɔnɔ. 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 Osɔnɔ yɔɔ shi. Osɔnɔ damɔ gbɛnta naa ni amɛfeɔ kusum ni sa ni amɛfee. Enɛ art ni. Enɛ art ni. Shi tɔ be nɔ naa kɛ sɛɛ baaya fã, nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni eyaa lɛ. Nɛkɛ nɔŋŋ ji bɔ ni eyaa lɛ. Nɔ ko bala ni mɔ ko akwɛ ko. No mli no tap mi like ya nɔ ko. Oh, okay. Okay, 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 okay. You mean manager ko? Tɔ be nɔ naa, Obuade event. Obuade event. Anyɛmi, ŋmɛnɛ, Osɔnɔ, nɔ ko different kwraa fee lɛ naa. Osɔnɔ, nɔ ko different. Ni mi ja wɛ nyɛ shɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ ni ona fɛɛ. Wɔkɛ Osɔnɔ yaa, wɔkɛ lɛ yaama shi. Yɛ ni wɔbaafa kɛjɛ. Ewa gbɛkɛ nɛɛ ŋmɛji 5, ŋmɛji 5. Expect mɔ Osɔnɔ. Akɛ bianɛ wɔkɛ lɛ tee. Nɔ ni ona bibioo ni. Ebaafa. Ni kɛ efa, mɔ fɛɛ mɔ ni oyɛ Osɔnɔ yɔɔ shia, anyɛmi nuu kɛ anyɛmi yoo. Wo Osɔnɔ ni oba. Wo Osɔnɔ ni oba. Enɛ nakai ni. Nakai ni. Nakai ni. Nakai ni. No, if you are Christian, Jehovah oo, nɛkɛ oo, kɛ oya obi, efifɔ. Nakai ni. Yao. Kɛ okwɛ obaana akɛ asafobii lɛ, abɛ hu, lala nɔ ji nɔ ni amɛla, kɛ okwɛ biɛ nɔ Obuade event. Amɛji mɛi ni feɔ Kpojee kɛ Osɔnɔ night. Akɛ Osɔnɔ eba, lɔ gbɛkɛ Osɔnɔ baafa, Osɔnɔ baafa. No ji kusum ni ona. No ji kusum ni ona. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ebɛ, ena akɛ Osɔnɔ wu lɛ. Mɔ ni tere Osɔnɔ, obaana akɛ eyɛ nɔ lolo. Eyɛ nɔ lolo, ejeko enɔ. Eyɛ nɔ lolo, ejeko enɔ. Eyɛ nɔ lolo, ejeko enɔ. Ejeko enɔ, no. Abaafee kusum ni abaafee. Nɔ fɛɛ nɔ afee okay. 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 Blɛoo, blɛoo, ena le nɔ ee. Blɛoo, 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 blɛoo. Ena le nɔ, ena le nɔ. Ena le nɔ. Okɛ fɛɛ shwɛ titri nɔ, okɛ fɛɛ shwɛ titri nɔ. Abaanyɛ aya, abaanyɛ aya. Abaanyɛ aya, abaanyɛ aya. Ewa gbaka ŋmaji enumɔ. Gbaka ŋmaji enumɔ, nyɛkwɛa wɔ live. Gbaka Osɔnɔ baajɛ biɛ. Ayɛ mi, mina akɛ oye dɔ waa. Mɛni kusum kuku Obuade event biɛ to nɛ? Obuade event, enɛ blema nibii ni yɛ kpa nɔ etsɛ. Abua oto nɔ, afeɔ blema nibii shi wɔyɛ kpa nɔ etsɛ, Ga Mashi mɔ, wɔyɛ kpa ni mafɔ nɔ. Shi bianɛ wɔkane kama to biɛ fɛɛ kɛmiiba. Afi ayoo, obaanyɛ otsula, ikɛ oto nɔ obaagwa jio, obaagwa. Ono mli wɔyɔɔ, wɔkai blema enɛ art festival. Jeee kusum ko na shi festival art. Wɔ art nɔ ko kɛkɛ. Wɔkɛkai blema nibii ko. Kɛ ra dɔ nyɛbaya wa. Nakai ni. Anyɛmi, mina akɛ ato kusum kuku ko yɛ biɛ nɛɛ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Kusum lɛ yɛ fɛo. Kpone Obuade event. Amɛha ni wɔkai nɔ ko ni fɛɛ gbɛ hu eku mɔ fɛɛ mɔ. Ejaakɛ 1986 lɛ wɔbɛ light yɛ Kpone. Ona, no hewɔ ni light bɛ Kpone, biɛ wɔyaa akɛ, te feɔ tɛŋŋ ni wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɛmɛi, amɛnyɛɔ, amɛnyiɛɔ. Shi Obuade event lɛ ha ni wɔkai akɛ, lɛɛlɛŋ ni wɔbɛ light, wɔsɔnɔ, ni wɔkɛfã kɛ niiɔ efia he, no hewɔ amɛkai nakai blema nibii lɛ, ni nɔ ni pɛ ni wɔkpaa gbɛ ji akɛ majiatsɛmɛi anyɛ ni amɛtswa wɔnaji jogbaŋŋ, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ kɛji amɛbɛ, ni wɔnyɛ ni wɔye amɛsɛɛ. Shi Obuade event kɛ nɔ ko miiba, ni gbɛkɛ lɛ, ebaafee gbɛ, ejaakɛ gbɛkɛ ni wɔbaabɛ tɛ duŋ lɛ mli diɛŋtsɛ. Nakai ni. Wɔkpa maŋbii fɛɛ gbɛ akɛ by 5 o'clock, mɔ fɛɛ mɔ afo wɔ gbɛ nɔ. Nakai ni. Nɔ ni sa, ni wɔkɛŋmɛ kpaa. Nakai ni. Yoo, ebaafee mi akɛ, bɛ tɔ be ni ewie, gbɛkɛ Osɔnɔ baafã. Gbɛkɛ Osɔnɔ baafã, no hewɔ bɛ, kɛ okɔ yɛ Kpone TV lɛ nɔ, etsɛŋ wɔbaa end live video, kɛ wɔ end video lɛ, kɛ wɔ end live video, gbɛkɛ wɔbaasaa wɔbaaba nyɛgbɛ nɔ kɛ Kpone Osɔnɔ night lɛ, wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ, wɔkɛbaaba nyɛgbɛ nɔ, no hewɔ wɔbaa cut live lɛ. Wɔbaa cut live lɛ, wɔbaa cut live lɛ very soon. Wɔbaa cut live lɛ very soon. Ana amɛto light kakadaŋŋ. Kakadaŋŋ. Efee kakadaŋŋ. Nyɛkɛya. Lala yi, lala yi, lala yi.